Εκλεκτοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, το Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο Κύπρου σας καλωσορίζει στην τελετή αποφοίτησης 2020, 2021 και 2022, κατά την οποία θα απονεμηθούν πτυχιακοί, μεταπτυχιακοί και διδακτορικοί τίτλοι σπουδών. Επίσης, θα βραβευθούν οι πρωτεύσαντες απόφοιτοι. Distinguished guests, ladies and gentlemen, good evening. The graduation ceremony of European University Cyprus for the years 2020, 2021 and 2022 is now in session. The graduating classes of 2020, 2021 and 2022 are now entering the ceremony area.
The Senate is now entering the ceremony area, followed by the Dean of the School of Humanities, Social and Education Sciences, the Vice Rector for Research and External Affairs, and the Vice Rector for Academic Affairs. Please be seated. I now call the Vice Rector for Research and External Affairs, Professor Marios Vrionidis, to address us. Καλησπέρα. Συνάδελφοι Αντιπρίτανοι Ακαδημαϊκών Υποθέσεων, αγαπητά μέλη της Συγκλήτου του Ευρωπαϊκού Πανεπιστημίου Κύπρου, αγαπητοί συνάδελφοι της Σχολής Ανθρωπιστικών, Κοινωνικών Επιστημών και Επιστημών Αγωγής, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, αγαπητοί απόφοιτοι. Είναι με μεγάλη χαρά και συγκίνηση που σας καλωσορίζω απόψε στην τελετή αποφοίτησης της Σχολής των Επιστημών της Αγωγής, Ανθρωπιστικών και Κοινωνικών Επιστημών, εκ μέρους της Πριτανίας του Ευρωπαϊκού Πανεπιστημίου Κύπρου. Η συγκίνηση προέρχεται από το γεγονός ότι η απόψινή τελετή αποφοίτησης της σχολής μας πραγματοποιείται στους φιλόξενους χώρους του Πανεπιστημίου μας με φυσική παρουσία προσωπικού, φοιτητών και των οικογενειών και φίλων τους μετά από 3 δύσκολα χρόνια. Αυτό κάνει την απόψινή τελετή ξεχωριστή για όλους στο Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο Κύπρου, καθώς είναι η πρώτη φορά που ξαναβρισκόμαστε εδώ στο υπέροχο περιβάλλον της Πανεπιστημίου Πολής μας, που σφίζει από ζωή. Σήμερα, για να γιορτάσουμε τα επιτεύγματά σας με ολόκληρη την κοινότητά μας, κάνοντας έτσι ένα σημαντικό βήμα προς την κανονικότητα. Για όλους όσους ασχολούνται με την πανεπιστημιακή εκπαίδευση, το ακαδημαϊκό προσωπικό, τους φοιτητές και τις φοιτήτριες, τις οικογένειές τους και τους φίλους τους, η αποφοίτηση είναι ίσως η πιο σημαδιακή μέρα του ακαδημαϊκού ημερολογίου. Είναι εκείνη η περήφανη στιγμή που όλοι μοιραζόμαστε την επιτυχία των αποφύτων μας και ταυτόχρονα προσβλέπουμε στο μέλλον τους. Καλωσορίζουμε τις οικογένειες και τους φίλους των αποφύτων μας. Έχουν κάθε λόγο να γιορτάζουν σήμερα μαζί με τους αποφύτους μας, καθώς έπαιξαν καθοριστικό ρόλο στην υποστήριξή τους τα τελευταία χρόνια. Σήμερα σας συγχαίρουμε ολόθερμα για την επιτυχία σας. Δουλέψατε σκληρά για αυτή τη σημαντική στιγμή και φτάσατε σε αυτό το σημείο αφού περιηγηθήκατε στις πολύ εξαιρετικές συνθήκες που προκλήθηκαν από την πανδημία που επηρέασε ολόκληρη την ανθρωπότητα τα τελευταία 2,5 χρόνια. Αυτό σίγουρα κάνει την επιτυχία σας σήμερα ακόμη πιο σημαντική. Το Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο Κύπρου έχει τις ρίζες του στο πρώτο ίδρυμα τριτοβάθμιας εκπαίδευσης στην Κύπρο, το Cyprus College, που ιδρύθηκε το 1961, μόνο 1 χρόνο μετά την εγκαθίδρυση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Το Πανεπιστήμιό μας, επομένως, κατατάσσεται ως ένα από τα πιο ιστορικά ακαδημαϊκά ιδρύματα του τόπου μας. Η αποστολή του Πανεπιστημίου μας είναι να προσφέρει υψηλής ποιότητας διδασκαλία στους φοιτητές και στις φοιτήτριές μας, να διεξάγει υψηλού επίπεδου επιστημονική έρευνα και να προωθεί την καινοτομία σε συνεργασία με κορυφαία ιδρύματα ανά τον κόσμο και να προσφέρει στο ευρύτερο κοινωνικό σύνολο.
Ένας διαρκώς αυξανόμενος αριθμός μιλών του ακαδημαϊκού μας προσωπικού συνεργάζεται με επιστήμονες από τα καλύτερα πανεπιστήμια στον κόσμο. Επίσης, συντονίζουν ή συμμετέχουν σε σημαντικά ερευνητικά έργα που χρηματοδοτούνται από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, το Ίδρυμα Έρευνας και Καινοτομίας εδώ στην Κύπρο και άλλους χρηματοδοτικούς φορείς. Ενδεικτικά, η ερευνητική μας δραστηριότητα την τελευταία πενταετία αυξήθηκε κατά 4 φορές. Και ως αποτέλεσμα, το Πανεπιστήμιο πληρεί ήδη τα κριτήρια για την ένταξη σε σημαντικές κατατάξεις πανεπιστημίων, όπως η κατάταξη Times Higher Education World University Rankings. Στις μέρες μας, που η διεθνής ασφάλεια και σταθερότητα απειλούνται από τον πρώτο μεγάλης έκτασης πόλεμο στην Ευρώπη μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, το Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο Κύπρου ανανεώνει τη δέσμευσή του για τη διεθνή αλληλεγγύη και συνεργασία. Είναι με μεγάλη χαρά που καλωσορίζουμε κάθε χρονιά στο Πανεπιστήμιό μας φοιτητές από όλο τον κόσμο, που σπουδάζουν στα πολυάριθμα προγράμματα των σπουδών μας που προσφέρονται στην ελληνική και αγγλική γλώσσα. Είμαστε περήφανοι για το ότι το Πανεπιστήμιό μας αυτή τη χρονιά έγινε το πρώτο κυπριακό πανεπιστήμιο που προσφέρει προγράμματα σπουδών του εκτός Κύπρου, συγκεκριμένα στην Κίνα. Το Πανεπιστήμιο παράλληλα προετοιμάζεται επίσης για την προσφορά του προγράμματος της ιατρικής στο παράρτημα της ιατρικής μας σχολή στη Φραγκφούρτη της Γερμανίας με την έναρξη της νέας ακαδημαϊκής χρονιάς. And now a few words in English for our international students and their families. Dear graduates, you should be very proud of your achievements. At the same time, you should feel very privileged that you have attended classes from professors that are world experts in their fields and who, with their research and innovation, have made a significant contribution to our society and humanity. Please allow me to give you 3 simple pieces of advice which you might find helpful to make the most of the education you have received in the last few years to achieve a fulfilling and rewarding career and life in the future. First of all, keep on learning. Learning does not end with a degree. In a rapidly changing world, lifelong learning is a key survival strategy. Secondly, never give up because of setbacks that may come your way. Learn from them and adjust your goals. And finally, enjoy life at its fullest. Times go by very fast. Make the most of it. I would like to warmly congratulate you for being in the graduating classes of 2020, 21, and 22 from the School of Humanities, Social and Educational Sciences. Thank you. Thank you, Professor Vrionidis. Distinguished guests, ladies and gentlemen, Akawi Tala and Pavlou Ermolia have graduated from the School of Humanities, Social and Education Sciences and have achieved a grade point average of 4.0. Congratulations, Tala and Ermolia. We would like to call Tala and Ermolia, our undergraduate students graduating with the highest grade point average from the class of 2022, to address us. Good evening, everyone. Dear fellow graduates, faculty members, European University administrators, families, and friends. First of all, I would like to congratulate my fellow graduates of the class of 2022, as well as the classes of 2020 and 2021 who are graduating with us in this ceremony. Somehow, there was a positive side to the COVID pandemic, and now we all get to graduate together. This worked out well for the best of me, as now I get to attend this graduation with even more of my friends from previous classes. It took a lot of hard work, many sleepless nights,
and lots of academic pressure to get here. But now, we stand proudly as EUC graduates who will become active professional citizens in our communities. I am very honored and proud to be standing in front of you today, not only as the valedictorian of the class of 2022, but also a Palestinian musician. Growing up as an Arab in occupied Jerusalem, I cannot say I had a normal life. During my childhood, my school was raided by military forces at least 3 times that I can remember. My music conservatory as well. I, as a musician, could not collaborate with other musicians from the West Bank so easily, as the occupation divided us. I remember traveling through the checkpoints to be able to practice with my friends in different cities in the West Bank, which was definitely not easy, and a journey that can take up to 2 hours for a city that's only 15 kilometers away. Through those collaborations, I met a teacher who is now a great scholar in Boston and also a dear friend of mine. Once we were discussing music and occupation, and she asked me to think and reflect on some sayings, one of which was this: how can music be used as a passport? Now, I did not understand this at first and had to reflect. What does music have in common with a passport? It was a difficult question, especially for someone who does not actually have a passport. It took me some time to reflect on that and only was able to understand it through my time here. I realized that although, because I live in Jerusalem, I am unable to provide evidence on paper that I am Palestinian, I am definitely able to provide evidence that I am a musician. During my studies here, I have collaborated with musicians from Cyprus, Ireland, Italy, Greece, the Seychelles, and the USA. All of us bound together by our art, with the statement that music is a passport. Music becomes something much stronger and powerful than any occupation or illegal borders that are used to divide us. I am so proud to be a European University Cyprus graduate in music. This music program gave me the opportunity and knowledge to become a skilled professional. I would like to thank my professors, especially my guitar instructor, Mr. Timos Stylianides. I also would like to thank Dr. Yorgos Christofi and Dr. Georgia Petroudi, who even in my audition 4 years ago, were so kind to me and believed in me from the beginning. Last but not least, I would like to thank Dr. Yannis Miralles and the Symphonic Wind Band Orchestra of EUC and Strovolos Municipality, who have made Cyprus feel like a second home to me. When I first came to Cyprus 4 years ago, I did not know what to expect. All I know is that I was greeted by a friendly staff, kind people, and a beautiful place. Now, 4 years later, I will leave Cyprus, knowing that a piece of me will always remain here. I believe I speak on behalf of everyone when I say we couldn't have done it on our own. We needed the support that was given to us by our professors, administrators, our friends, and especially our families, who provided us the opportunity to study at EUC. Thanks to you, we are here today. You believed in us, even when we couldn't believe in ourselves. Thank you for being our inspiration when we needed one. This day would not have been possible without you. Lastly, I would like to say a couple of words to my parents. شكراً كتير لكل شيء قدمتوا لي إياه. I love you both so much. Congratulations to my fellow graduates. I wish you all the best on your careers. Good evening, distinguished guests, EUC faculty and staff, ladies and gentlemen, and fellow graduates. We are all here tonight to celebrate the completion of a 4-year-long journey, our graduation from the school of our personal choice, the School of Humanities, Social and Education Sciences. It is an honor to be standing here this moment before you all, my fellow graduates, the university faculty and staff, our professors, and of course, the people without whom none of us would have been able to attend this event tonight, our families.
I once read that the students and now graduate of this particular school all have a little bit of "I want to save the world" in them. Well, I guess it's true. All of you, all of us, have chosen an academic career path that not only leads to a job, but also through it, we get to impact and influence the lives of others too. Whether it's psychology, art, music, or teaching, by being an educator, creating projects, or working with people and social issues, all of you, all of us, have made the choice to somehow touch the lives and hearts of other people. This is our way of showing society that we actually care. Not everyone makes this choice, but we did, and you should all be proud of yourselves. This journey has not been an easy one. 4 years ago, when we started, everything was different. 4 years ago, the world was not in the same place that it is today. Things have changed. And they've changed in such a fast and unpredictable way that you could have never imagined. After just the first year as students, we had to face the COVID-19 pandemic and its consequences. We had to leave behind our regular classes, our friends, the thought of normal college year, our comfort zones, and at that time aspiration, and we had to adjust to the uncertain reality of the circumstances. We had to lock ourselves in our dorms, houses, or bedrooms, and we had to learn and cope with this new system of studying, of attending classes, of taking exams, a new system and way of living. We are forever grateful that our university was extremely fast in transitioning to the online learning system and for giving us all the support and guidance that we most certainly needed. Times were hard. We didn't just stay home, keeping safe, trying to somehow spend our hours like many of the people all over the world did. As students, we had a different situation to deal with. We had to stay home, protect ourselves and our dear ones, and simultaneously work hard, holding on to our dreams while worrying about the entire world. We did not give up. None of you did. That's why you're here tonight. Because when things got hard, we adjusted ourselves, changed our perspective on things, quickly learned how to navigate through this new system, held our heads high, and continued what we came here to do, to follow our dreams. We can all remember how hard it was, but we did not give up. We grew through what we went through. We became more resilient and proved to ourselves that we can do anything we put our minds and hearts to. We proved to be stronger than we ever thought we could be. A Japanese writer, Haruki Murakami, once wrote that when you come out of the storm, you won't be the same person who walked in. That is what the storm is all about. We are not the same people we were when we first stepped on campus. Now, we're closer to our dreams, to what has led us here in the first place. We have graduated successfully from our programs and have acquired knowledge and experiences that will guide us through our whole life. The storm has taught us so much, how things, especially in life, are not always under our control, that sometimes our plans mean nothing, and that what we have in mind can be quickly shattered. That mistakes, failures, setbacks, grief, and loss are part of life as much as joy, love, and happiness is. But the storm also taught us how to fight back, how to stand up, and how to persevere in the face of adversity, to never lose sight of our destination and vision, but to be flexible in our methods. These past 4 years have been a life school and an academic school, and we did it. One might say that I sound like a hopeless romantic or a forever optimist, but this is not entirely true. I, just like all of you, have known loss, defeat, failure, sickness, shame, loneliness, and guilt. It's all a part of the human experience. But standing here in front of you tonight fills me with so much gratitude, for I am part of the class of 2022, a graduate of this specific school. Fellow graduates, you are an inspiration on how to rise up again after falling down, on how to be not only a dreamer, but a dream chaser. And with the career path that we've chosen, an inspiration on how to share our passion with the world. When life inevitably gets hard again, look in the mirror. That's your inspiration.
You all have inside of you all that you need to meet and overcome whatever challenges and hardships you need to face and to once again succeed. We did it before, we can do it again. Never lose sight of this. The previous years have gone by, they are past. The future is out there, unwritten, unpredictable, and full of outstanding political, economic, social, and technological developments. Yet, neither matter right now. What matters is this day, this moment, today, where we get to celebrate the now that we live in, being the person that we worked so hard to become. So for now, feel proud of yourselves and embrace this joy-filled hour. At this moment, I would like to thank the people in my life who have made this night a reality. My professors, who have shown me this whole new field of psychology, which turned out to be my passion. Thank you for supporting me and my fellow students, and thank you for demonstrating to us how to be a professional full of empathy. My family, my mom and dad, my brother and sister, to whom I owe everything. Your support, love, and unconditional encouragement is what has led me to this point here today. I will forever be grateful. This night is for you. Lastly, I would like to thank my friend for always being there for me during the last 4 years. Fellow graduates, when you leave this place tonight, hold on tight to this evening. Keep it close to your hearts and let this feeling of fulfillment be a guide for your future endeavors. Celebrate all your hard work and successes, and then set a new goal. But we mustn't forget, there is no timeline in life. It doesn't matter how old or who we are. We get to decide how our future unfolds now. We have to be kind to the people around us and to ourselves, and we have to contribute to this society in the best way possible and with all that we can. It can be something big. It can be something small. Look at us. We're so many. Together, little by little, we can make a difference. I'm sure we can. The future is in our hands. This is not the end. This is just the beginning. Thank you. Thank you very much, Tala and Ermolia, for these beautiful and inspirational speeches. Ακολουθούν βραβεία στους πρωτεύσαντες απόφοιτους της σχολής. We are now going to recognize the students graduating with the highest grade point average from the School of Humanities, Social and Education Sciences of our university. I call the Vice Rector for Academic Affairs, Professor Loizos Simeou, to acknowledge our students' accomplishments. Good evening. Academic Excellence Awards are given to students who are graduating with the highest grade point average from the schools of our university. I call the Vice Rector for Research and External Affairs, Professor Marios Vrionidis, to present the Academic Excellence Awards as follows. The award to the student graduated from the School of Humanities, Social and Education Sciences with the highest grade point average, majoring in music, goes to Akawi Tala. The award to the student from the School of Humanities, Social and Education Sciences with the highest grade point average majoring in psychology goes to Pavlou Ermolia.
The award to the graduate student receiving a Master in Education Sciences in Early Childhood Education from the School of Humanities, Social and Education Sciences goes to Nicolaou Arisτη. Thank you, Professor Simeu. I would like to ask you to stay with us so that we can continue with the declaration ceremony of the doctorate degree in European University Cyprus. I would also like to call Theodosis Theodosiou, our PhD candidate student for a doctorate degree, for the declaration ceremony. Theodosis Theodosiou, with supervisor Dr. Marina Piou-Nikiforu, has completed his dissertation with title Developing Learning Trajectories for Key Competences for Lifelong Learning Through STEM Projects. Θεοδοσίου, η διατριβή σας κατά την κρίση των καθηγητών που τις ανέγνωσαν και της Επιτροπής Κρίσης ενώπιον της οποίας αυτές έχουν υποστηριχτεί, πληρούν όλες τις προϋποθέσεις έγκρισης διδακτορικής διατριβής. Θεοδοσίου, επειδή έχετε πετύχει σε όλες τις προνοούμενες από τον κανονισμό διδακτορικές δοκιμασίες και εξετάσεις, το Συμβούλιο της Σχολής Επιστημών της Αγωγής Ανθρωπιστικών και Κοινωνικών Επιστημών αποφάσισε και η σύγκλιτος του Πανεπιστημίου ενέκρινε την κατάταξή σας στους διδάκτορες της σχολής. Καλώ και πάλι τον Αντιπρίτανη Έρευνας και Εξωτερικών Υποθέσεων του Ευρωπαϊκού Πανεπιστημίου Κύπρου καθηγητή Μάριο Βριονίδη, συνοδευόμενο από τον κοσμήτορα της σχολής Δόκτορα Σταύρου Καραγιάννη, όπως παραδώσει την διδακτορική τίβαινο στον κύριο Θεοδόση Θεοδοσίου και να απονέμει το σχετικό τίτλο. Επειδή η Σχολή Επιστημών της Αγωγής, Ανθρωπιστικών και Κοινωνικών Επιστημών, συνενούσεις της συγκλήτου, σας έκρινε άξιο, μετά από δοκιμασία και εξέταση, να σας κατατάξει στους διδάκτορες αυτής, σας καλώ, κύριε Θεοδόση Θεοδοσίου, ως Αντιπρίτανης Ακαδημαϊκών Υποθέσεων, όπως προβείτε στην αρμόζουσα διαβεβαίωση. Παρακαλώ. Επειδή η Σχολή Ανθρωπιστικών και Κοινωνικών Επιστημών και Επιστημών της Αγωγής με έκρινε άξιο αναγόρευση στους διδάκτορες αυτής, δίδω δημόσια στην Βρυτανία και στη Σύγκλιτο αυτή τη διαβεβαίωση. Την επιστήμη, όσο είναι δυνατό, θα προσπαθήσω στη ζωή μου πάντοτε να καλλιεργώ και να λαμπρύνω και να την οδηγώ προς το τελειότερο, χωρίς να την ασκώ για κέρδος και καινοδοξία, αλλά με σκοπό το φως της αλήθειας της να φωτίζει διαχεόμενο σε όσο το δυνατό πιο πολλούς ανθρώπους. Με προθυμία θα πράττω ό,τι πρόκειται να συντελέσει στην ευσέβεια, την κοινωνική ευθύνη, τη βελτίωση των ηθών και τη σεμνότητα των χαρακτήρων. Ποτέ δεν θα προσβάλλω τη διδασκαλία των άλλων, επιπόλαια καυχόμενος και προσπαθώντας να υποβαθμίσω όσα από τους άλλους έχουν γίνει αποδεκτά. Ποτέ δεν θα διδάξω αντίθετα από αυτά που γνωρίζω. Δεν θα νοθεύσω την επιστήμη και θα την υπηρετώ με ηθική ευπρέπεια.
Thank you, Professor Vrionidis, Dr. Karagiannis, and Professor Simeu, and of course, thank you, Dr. Theodosiou. Ακολουθεί η απονομή των πτυχίων στους φετινούς αποφύτους της Σχολής Επιστημών της Αγωγής, Ανθρωπιστικών και Κοινωνικών Επιστημών. I now call Dr. Stavros Karagianni, Dean of the School of Humanities, Social and Education Sciences, to come to the stage to present the degrees. The School of Humanities, Social and Education Sciences is pleased to announce that 219 students are graduating. The students of the School of Humanities, Social and Education Sciences who have successfully completed the requirements for graduation will now be called to receive the appropriate degrees. For the Bachelor of Arts in Early Childhood Education, I call Anastasiou Andria, Αντωνίου Σταύρη, Χαραλαμπίδου Εφροσύνη, Χριστοφή Δέσποινα, Κωνσταντίνου Φιλιό, Ελχουσεϊνή Ελένη, Γαβριήλ Μαρία, Γεωργίου Στέφανη, Γεωργίου Μικαέλα, Κουπή Ιωάννα, Κυριάκου Παρασκευή, Κυριάκου Ελευθερία, Λιάτσου Κατερίνα, Πανάρη Χριστίνα, Παναγιώτου Άντρεα, Παύλου Αναστασία, Πίστευου Ευθυμία, Σχοινάς Ραφαήλ, Σοκράτους Ελεάνα, Θεμιστοκλέους Άννα, Τρισελιώτη Πασχαλία, Τσαντσαράκη Χρυσάνθη, Βασιλείου Αναστασία, Βλάχου Μαρία, Ξενοφόντος Βίκη, Ζωσιμίδου Σοφία,
For the Bachelor of Arts in English Language and Literature, I call Παλατσού Εκατερίνη, Χαραλάμπογλου Νικολέτα, Κασανδρινού Αδαμαντία, Κάτσικου Ευαγγελία, For the Bachelor of Arts in Graphic Design, I call Αναξαγόρου Παναγιώτια, Κωνσταντίνου Στέφανη, Χριστοδούλου Νικολέτα, Γεωργίου Νίκη, Ιακώβου Χρισταλένη, Ιωάννου Χρήστος, Καμαρλίγκου Ελένη, Τσιουρούτη Νίκη, Ξενοφόντος Αναστασία, Ζησίμου Αθηνά, For the Bachelor of Arts in Mass Media and Communication, I call Χαρίτου Λοΐζος, Δημητρίου Χαρίκλια, Στη συνέχεια, τιμούμε τη μνήμη του Ραφαήλ Γρηγορίου και του απανέμουμε τιμητικό δίπλωμα. Θα ήθελα να παρακαλέσω τον πατέρα να έρθει να το παραλάβει. Ιωάννου Νατάσα. Κασιουρή Άντρη. Μιχαήλ Άντρια. For the Bachelor of Arts in Music, I call Ακάου Ιτάλα. Anthony Johnny. Αργυρού Κυριάκος. Κωνσταντίνου Πολυξένη.
Downey Lydia Lorraine. Ελμαλούλη Ελίνα. Έλληνα Εκατερίνη. Φράγκου Μέρι. Γεωργίου Ανδριάνα. Ιωάννου Ανδρέας. Γιώργου Βαλέρια. Καυκαλιά Ελίνα. Κυπριανού Λαμπριανή. Πάφιου Κυριακή. Πολυδόρου Νικολέτα. Ραφαηλίδου Βασιλική. Ροτσάκης Χρήστος. Σεφταλής Τηλιανή. Σεργίου Δέσποινα. Βοσκός Ανδρέας. For the Bachelor of Arts in Psychology, I call Αγγλοπούλου Ευθυμία. Αντωνίου Γεωργία. Αντωνοπούλου Παρασκευή. Αποστόλου Μαρίνα. Βακάκου Μαριγό. Χανοπούλου Μαργαρίτα. Χιμαρίδης Ιωάννα. Κωνσταντίνου Μαρία. Δαμιανού Μαρία. Τάβος Χρήστος. Δημητρίου Παναγιώτα. Δημοσθένους Ειρήνη. Δρόσου Ακριβή Χριστίνα. Ελγκομάτη Ντάνια.
Ευρυπίδου Άντρια. Φερεκίδης Χαράλαμπος. Γιάννογλου Γεστημανή. Ifeanyichugui Confidence Udoka. Ιωαννίδου Ιωάννα. Καψού Μαρία Χριστίνα. Κλιτσάκης Κωνσταντίνος. Κόκαλη Αφροδίτη. Κωνσταντινοπούλου Κυπαρισία. Κοντομάρου Ελπίδα. Κυριάκου Ντανιέλα. Λάμπρου Μαρία. Λαζάρου Μαρία. Μάντζορου Εμμανουέλα. Μασούρη Ευρυδίκη. Μιχαήλ Αγγελική. Παπάζογλου Αθανάσιος. Παύλου Ερμολία. Περικλέους Κωνσταντίνος. Ράλη Νίνα Μαρία. Ροδίτη Σοφία. Σαρή Ανδριανή. Σάγε Ρούλα. Σιμισακάκη Ζωή. Σκορδάκη Κωνσταντίνα Φανή. Σκορδίλη Στεφανία. Σοφιανού Αγγελική Πολύμνια. Τουρκοχωρίτη Αγγελική. Τρίφωνος Ραφαέλα. Wangawi Susan Wetira. Ζεύκη Άντρια Μαρία. Ζήση Ζωή.
For the Bachelor of Arts in Social Work, I call Ιερεμία Άννα. For the Master of Arts in Career Counseling and Guidance, I call Ανδρέου Ραφαέλα. Ανδρέου Κατερίνα. Ασπρή Γεωργία. Φούντα Ευγενία. Γεωργίου Δήμητρα. Χατζηγεωργίου Αναστασία. Ιωαννίκιου Μαρία. Καρακοστίδης Χρήστος. Μακεδόνα Μαριάννα. Μάου Άννα. Μαυρομουστάκη Ναταλία. Μπούρα Κωνσταντίνα Ελένη. Ονησιφόρου Ουρανία. Παπακυριάκου Παναγιώτα. Τερζίδου Ελένη. Τσαρτσίδου Αγγελική. Βελισσαρίου Γιάση. Βελισσαρίου Βελισσάριος. For the Master of Arts in Creativity and Play in Early Childhood Education, I call Κατσαρού Αθανασία. For the Master of Arts in Education Sciences, Early Childhood Education, I call Γεωργίου Κατερίνα. Lou Landing. Νικολάου Αρίστη. Μα Ζήν. Σολομού Θράσο. For the Master of Arts in Education Sciences, Education Leadership, I call Αλετράρη Παρασκευά Χριστίνα. Μπάρκια Ιωάννα. Χαραλάμπους Παναγιώτα.
Χριστοδούλου Κλεονίκη. Χρήστου Χρήστος. Δημοσθένους Λεύκος. Φούρκα Λιδία. Ιωάννου Σάβας. Καραμπάτσου Δήμητρα. Κωστερή Μαρία. Κουλουντής Τηλιανός. Κουρτίδου Ζωή. Νικολάου Ελένη. Παπαχρονοπούλου Ελένη Μαρία. Ζαχαροπλάστης Παντελάκης. Ζαφύρη Ξένια. For the Master of Arts in Special Inclusive Education, I call Αγαθαγγέλου Ειρήνη Χρυσοβαλάντου. Ανδρουλάκη Αθηνά. Αντωνίου Κωνσταντίνα. Άστρα Ευγενία. Χριστοφή Μαρίνα. Κωνσταντίνου Μαρία. Δημητρίου Αγγελική. Ευαγόρου Ροδούλα. Γαλανού Δήμητρα Σοφία. Henry Laura. Ιωάννου Παναγιώτα. Καραβίδα Βασιλική. Κουρμουτά Μαρία Ελένη. Κουτσόφτα Κούλα. Λιγκάκη Πασχαλίνα. Μαλεκίδης Κωνσταντίνος. Μινά Αγγέλικα. Μητροπούλου Στυλιανή Μαρίνα. Νταλάρα Αγάθη.
Ντάγκα Παρασκευή. Παναγία Αργυρό. Παναγιώτου Ιωάννα. Παυλικά Ιωάννα. Πυριπίτσι και Σαριανή. Ραουνάς Μάριος. Σιδερίδου Χρυσούλα. Τηλιακού Αναστασία. For the Master of Arts in English Language and Literature, I call Κυριάκου Βάσος. Τζίνας Γεώργιος. For the Master of Arts in Music Education, I call Αυξέντη Μαρία. Ανδρονίκου Ορέστης. Χατζηχρήστου Ιφηγένεια. Χριστοφή Νίκη. Δαρμής Γεώργιος. Χατζηλία Ραφαήλ. Ιακώβου Μαρία Μαγδαληνή. Παρασκευή Βασιλική. Σαμακίδη Μαρία. Σαμακίδη Ελένη. Βασιλείου Αρτεμισία. Ξάνθου Κατερίνα. For the MPA in Public Administration, I call Μπρουσοβάνα Ευανθία. Δημητρίου Έλενα. Γεωργίου Παναγιώτα. Γεωργούλη Δέσποινα. Γερμανάκη Σπυρίδων. Κουσετής Κωνσταντίνος. Λιασίδης Ιωάννης.
Παστού Στέφανη. Πιτσιλής Αυγερινός. Σάβα Μωυσής. For the MSc in Psychology, Clinical Psychology, I call Παναγίδη Άννα. Όχι. I stand corrected then. For the Masters in Public Administration, yes? For the Masters in Public Administration, with our apologies, Σκάλου Κωνσταντίνα. Όχι, πάμε παρακάτω. Θεοδόρου Γιάνγκου Μαρία. Παρακαλώ. I guess we can do the MSc now. For the Θωμά. Θωμάς, Θωμά. Βιτοράτου Νίκη. Excellent. And now what we have all been waiting for, the MSc. For the MSc in Psychology, Clinical Psychology, I call Παναγίδη Άννα. Παπέτα Άννα. I believe this completes our list of graduates. We now call Akawi Tala and Pavlu Ermolia to recite the oath of responsibility on behalf of the class years 2020, 2021, and 2022. I, European University degree recipient, here on my graduation day, before all of you present and before all of society, pledge my commitment to be an honest professional and to behave in an exemplary manner. Because I have been, am, and will always be a collegian, I pledge my commitment to show gratitude and respect to all those who have made my education possible, my family, friends, and professors, to be generous in sharing my knowledge, to face my mistakes with humility, and to make a conscious effort to continue to learn. Because I am a professional, I pledge my commitment to adhere to the code of deontology of my profession, to improve and dignify my work environment, and to always act with the utmost integrity and truthfulness. Because I am a citizen of a world, I pledge my commitment to respect the principles of social harmony, tolerance, justice, and freedom. I pledge my commitment to value diversity and to defend human rights. From this day forth,
alongside my European University Cyprus classmates, as a collegian, as a professional, as a citizen, I will contribute with passion to building a better world. Dear graduates, we extend to you our warm congratulations. Κυρίες και κύριοι, παρακαλώ παραμείνετε στις θέσεις σας για την αποχώρηση των μελών της συγκλήτου. Κυρίες και κύριοι, η τελετή αποφοίτησης για τα έτη 2020, 2021 και 2022 του Ευρωπαϊκού Πανεπιστημίου Κύπρου έχει λήξει. Ευχαριστούμε θερμά όλους και όλες εσάς που μας τιμήσατε με την παρουσία σας. Καλό σας βράδυ.